Chiv Keeb tshooj 14. Aplas tso Lauj dim ntawm yeeb ncuab tes. Muaj plaub tug vaj ntxwv uas yog Alafees thiab tus uas kav lub nroog Npanpiloos, Aliaus tus uas kav lub nroog Elasas, Khedaulaumes tus uas kav lub nroog Elas thiab Tidas tus uas kav lub nroog Nkauyees. Tau tawm mus ua rog rau tsib tug vaj ntxwv uas yog Npelas tus uas kav lub nroog Xaudoos, Npisas tus uas kav lub nroog Kaumaulas, Sinaj tus uas kav lub nroog Amas, Xemepes tus uas kav lub nroog Xebauyees, thiab tus vaj ntxwv uas kav lub nroog Npelas lossis yog Xau-as. Tsib tug vaj ntxwv no thiaj koom siab ua ke tuaj ib tog thiab txhij tub rog mus nyob rau hauv lub hav Xidees, uas tam sim no yog lub pas dej hiav txwv Tuag ntag. Lawv poob mus ua Khedaulaumes pej xeem tau 12 xyoos, tiam sis xyoo 13 lawv rov tig ntxeev siab sawv tawm tsam nws. Ces xyoo 14 Khedaulaumes thiab cov vaj ntxwv uas tuaj nws tog nrog lawv cov tub rog tuaj tua cov Lefayees hauv lub nroog Atelaus, Kalenais, cov Xuximes uas nyob hauv lub nroog Hames, cov Emis uas nyob hauv lub tiaj nrag Kilis Athayees, thiab cov Haulis uas nyob saum cov laj roob Edoos. Lawv thiaj muab cov neeg no raws tua mus ti nkaus rau ntawm ntug nroog Epalas uas nyob tom tiaj suab puam. Ces lawv txawm tig rov qab los txog hauv lub nroog Kades lossis Emisapas. Lawv ntaus tag nrho sab teb chaws Amalej thiab lawv tua yeej cov neeg Amaules uas nyob rau hauv lub nroog Haxaxoos Tamaj. Ces cov vaj ntxwv uas kav lub nroog Xaudoos, Kaumaulas, Amas, Xebauyees thiab Npelas lossis yog Xau-as thiaj tau txhij lawv cov tub rog tuaj ntaus nrog rau hauv lub hav Xidees thiab tua Khedaulaumes uas yog tus vaj ntxwv kav lub nroog Elas, Tidas uas yog tus vaj ntxwv kav lub nroog Nkauyees, Alafees uas yog tus vaj ntxwv kav lub nroog Sinas, thiab Aliaus uas yog tus vaj ntxwv kav lub nroog Elasas. Tsib tug vaj ntxwv no ua rog rau plaub tug vaj ntxwv. Lub tiaj ntawd muaj qhov roj av nplaum ntau heev. Ces thaum tus vaj ntxwv uas kav lub nroog Xaudoos thiab tus vaj ntxwv uas kav lub nroog Kaumaulas nrhiav kev khiav tawm hauv tshav rog, nkawd thiaj poob cov qhov roj av nplaum ntawd, tiam sis dua li peb tug vaj ntxwv khiav dim nce mus rau pem roob lawm. Ces plaub tug vaj ntxwv ntawd thiaj muab txhua yam uas muaj nyob hauv lub nroog Xaudoos thiab Kaumaulas thiab tej zaub mov huv tib si coj khiav mus lawm. Lauj uas yog Aplas tus kwv Halas tus tub, nws nyob hauv lub nroog Xaudoos thiab lawv ntes tau nws thiab huab nws tej cuab tam coj mus lawm du lug. Tiam sis muaj ib tug txiv neej khiav dim hauv tshav rog los hais txhua yam qhia rau Aplas uas yog neeg Henplais uas nyob ze rau ntawm Males tus uas yog neeg Amaules cov ntoo xeeb. Males thiab nws ob tug tij laug Exenkaus thiab Aneles puav leej koom tes tuaj Aplas tog. Thaum Aplas hnov dheev hais tias yeeb ncuab ntes tau nws tus kwv Halas tus tub Lauj lawm, nws thiaj hu tag nrho 318 leej tub rog hauv nws lub yeej tawm mus caum tua plaub tug vaj ntxwv ntawd txog ntua hauv lub nroog Das. Thaum tsaus ntuj lawm, nws thiaj muab nws cov tub rog faib ua tej pab mus tua cov yeeb ncuab. Plaub tug vaj ntxwv ntawd thiaj swb tawg khiav tas. Aplas lawv tseem raws tua mus txog ntua pem lub nroog Haubas uas nyob ntawm Damaxes sab qaum teb. Aplas txeeb tau txhua yam uas luag coj mus lawm rov qab los huv tib si, thiab nws tseem coj tau nws tus kwv Halas tus tub Lauj thiab Lauj tej cuab tam, cov poj niam thiab tej uas raug luag ntes tau lawm rov los tag nrho. Mekixedes foom koob hmoov rau Aplas. Thaum Aplas tua yeej vaj ntxwv Khedaulaumes thiab peb tug vaj ntxwv uas tuaj Khedaulaumes tog rov qab los, tus vaj ntxwv uas kav lub nroog Xaudoos thiaj tuaj tos nws ntawm hav Saves lossis hu ua Hav Vaj ntxwv. Mekixedes uas ua vaj ntxwv kav lub nroog Xalees thiab ua ib tug pov thawj rau Vajtswv tus uas muaj hwj chim loj kawg nkaus, thiaj coj ncuav thiab cov txiv hmab tuaj pub rau Aplas thiab foom koob hmoov rau nws hais tias, Thov kom Vajtswv tus uas muaj hwj chim loj kawg nkaus, tus uas tsim lub ntuj thiab lub ntiaj teb foom koob hmoov rau Aplas. Thov kom Vajtswv tus uas muaj hwj chim loj kawg nkaus uas tau pab koj ntaus yeej koj cov yeeb ncuab tau txais koob meej. Thiab Anplas muab tej khoom uas nws mus txeeb tau rov qab los ntawd ib feem kaum pub rau Mekixedes. Tus vaj ntxwv uas kav lub nroog Xaudoos hais rau Anplas hais tias, Koj yuav txhua yam khoom huv tib si, tiam sis thov koj muab kuv cov pej xeem rov qab los rau kuv. Anplas teb hais tias, Kuv tsa tes cog lus tab meeg tus Tswv, Vajtswv tus uas muaj hwj chim loj kawg nkaus, tus uas tsim lub ntuj thiab lub ntiaj teb hais tias, kuv tsis yuav ib yam dab tsi uas yog koj tug, txawm yog ib txoj xov lossis ib txoj nyuag hlua khau, kuv twb tsis yuav. Koj thiaj yuav khav tsis tau hais tias kuv yog tus uas tsa Anplas nplua nuj ntag. Kuv yuav tsis nqa ib yam dab tsi mus rau hauv kuv li. Kuv yuav lees yuav tej zaub mov uas kuv cov tub rog muab noj tas lawm xwb, tiam sis cov uas koom tes pab kuv, Aneles, Exekaus thiab Males, cia lawv yuav tej uas yog lawv tug. Chiv Keeb tshooj 15. Vajtswv cog lus rau Anplas. Tom qab ntawd Anplas ua yog toog thiab hnov tus Tswv hais rau nws tias, Anplas, koj tsis txhob ntshai, kuv yuav ua daim hlau thaiv koj thiab kuv yuav muab tej nqi zog uas zoo heev rau koj. Tiam sis Anplas teb hais tias, Tus Tswv uas kav ib puas tsav yam, kuv yeej ib txwm tsis muaj tub. Koj yuav muab nqi zog rau kuv ua dab tsi? Tus uas yuav tuav kuv tej qub txeeg qub teg ces yog Elixes uas yog neeg Damaxes nkaus xwb. Koj twb tsis pub me nyuam rau kuv, ntshai yuav kawg kuv muab kuv tej qub txeeg qub teg tso rau kuv ib tug tub qhe uas yug hauv kuv lub tsev ua tus tuav. Ces dhau ntawd los nws rov qab hnov tus Tswv hais rau nws ib zaug ntxiv tias, Tus tub qhe Elixes yuav tsis tau ua tus tuav koj tej qub txeeg qub teg. Koj tus tub uas koj yug thiaj yog tus uas yuav tuav koj tej qub txeeg qub teg. Vajtswv coj Anplas tawm mus rau nraum zoov thiab hais rau nws tias, Koj tsa qhov muag saib saum ntuj thiab suav cov hnub qub saud saib koj suav puas txheeb. Koj yuav muaj xeeb ntxwv coob npaum li tej hnub qub ntawd ntag. Anplahas thiaj cia siab ntsoov rau tus Tswv tej lus. Vim nws muaj kev cia siab, tus Tswv thiaj txaus siab heev rau nws thiab suav hais tias nws yog ib tug neeg ncaj ncees. Ces tus Tswv hais rau nws tias, Kuv yog tus Tswv uas coj koj kev tawm hauv lub nroog Ules uas nyob hauv teb chaws Npanpiloos los, thiab kuv yuav muab lub teb chaws no pub rau koj ua koj tug mus li. Tiam sis Anplas nug hais tias, Tus Tswv uas kav ib puas tsav yam, yuav ua li cas kuv thiaj paub hais tias lub teb chaws no yog kuv tug tiag? Vajtswv teb hais tias, Koj cia li coj ib tug nyuj, ib tug tshis thiab ib tug laug yaj, mas peb tug tsiaj no ib tug twg yuav tsum muaj hnub nyoog 3 xyoos, ib tug nquab dawb thiab ib tug nquab nyeg tuaj fij rau kuv. Anplas coj tej tsiaj ntawd tuaj tua fij rau Vajtswv, thiab muab tej tsiaj ntawd phua ua ob sab, muab ib sab tso rau ib qho ua ob leej sib cag zos, tiam sis nws tsis phua ob tug noog. Thaum dav npoj ya los tsaws rau saum cov nqaij ntawd, nws txawm muab tej dav ntawd lawv ya huv tib si lawm. Thaum uas lub hnub yuav poob qho, Anplas txawm tsaug zog heev, thiab muaj ib qho tsaus nti los roos nkaus nws ua rau nws ntshai kawg li. Tus Tswv hais rau nws tias, Koj tej xeeb ntxwv yuav mus nrog koj cov neeg txawv teb chaws nyob. Lawv yuav mus ua luag qhev nyob lub teb chaws ntawd thiab yuav raug kev quab yuam tsim txom mus txog 400 xyoo. Tiam sis kuv yuav rau txim rau haiv neeg uas quab yuam lawv ua qhev ntawd, thiab thaum lawv tawm hauv lub teb chaws ntawd los, lawv yuav nqa nyiaj txiag txhua yam ntau heev nrog lawv los. Tiam sis koj yuav ua neej nyob laus nkoos, kaj siab lug mus txog hnub tuag, thiab koj tej xeeb ntxwv yuav coj koj lub cev mus faus. Tom qab uas dhau plaub tiam neeg lawm, koj cov xeeb ntxwv yuav tau rov qab los rau ntawm no, rau qhov kuv yuav tsis ntiab cov neeg Amaules tawm mus txog thaum lawv ua kev phem kev qias uas txaus kuv rau txim rau lawv tso. Thaum hnub poob qho thiab tsaus ntuj kiag lawm, tam sim ntawd txawm muaj ib cub tawg ncho pa auv niab thiab ib teg tsau cig lam lug tshwm los plhua plhawv kis nruab nrab ntawm cov nqaij tsiaj ntawd mus lawm. Hnub ntawd tus Tswv txawm cog lus tseg rau Anplas hais tias, Kuv yuav muab tag nrho lub teb chaws no pub rau koj cov xeeb ntxwv, txij ntua ntawm Iziv tus ciam teb los txog rau ntawm tus dej Efalates. Dua li ntawd, kuv tseem yuav muab cov Kenais, cov Kenixis, cov Kamoos, cov Hitis, cov Pelixes, cov Lefayees, cov Amaules, cov Kana-as, cov Kikasis thiab cov Yepus tej teb chaws pub rau koj cov xeeb ntxwv huv tib si.